Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tsis hais tub hluas ntxhais hluas los yog cov uas muaj neej lawm nyob thoob qab ntuj no, tib neeg lawv noog sau ntawv tuaj noog kuv hais tias, xav paub hais tias nco hais tias muaj ib tug neeg nws hlub kuv thiab tus neeg uas kuv hlub nws, kuv yuav xaiv tus twg no na yom. Qhov no yog ib qho uas kuv pom peb ntsib tas li, tsis hais tub hluas ntxhais hluas nyob rau lub neej pas tsu npas no peb yuav ntsib yuav pom tas li. Muaj tej tug lawv kuj hais tias xaiv tus uas yus hlub, muaj tej tug nws ho hais tias xaiv tus uas nws hlub yus, ces yuav nyob nyob ua ke mus tej zaum yus yuav cia li hlub nws lawm. Kuv yog nej noog hais tias kuv ne, kuv yuav xaiv tus twg? Ntawm kuv, kuv yuav tsis xaiv li na, tus uas hlub kuv thiab tus kuv hlub. Tib neeg yog hais tias yuav muaj yuav tsim tau txoj kev hlub no, yeej yuav tsum yog ob leeg, koj los hlub kuv, kuv los hlub koj, thiaj li yuav tsim tau txoj kev hlub no mus ua ke na. Tsis yog hais tias nws hlub yus los yog hais tias yus hlub nws, es txhawm los nyob ua ke lwm hnub mam li sib hlub sib nkag siab, nws tsis yog li ntawd na. Peb ua neej nyob, tus neeg nws yuav hlub yus, yus yuav hlub nws, yeej muaj tug ntawd. Yeej tsis muaj ib tug neeg nyob hauv qab ntuj no es yuav hais tias ib tug hlub ib tug xwb, ib tug nyiam ib tug xwb. Nej puas nkag siab hais tias tsheb nyias muaj nyias, tiam sis twb muaj kam los sib tsoo, taus thiab txuas nyias twb siv nyias yam, tiam sis twb muaj kam los sib tsaug. Nws yeej zoo ib yam ntawd peb txoj kev hlub thiab. Kev hlub ces zoo li ntawd tiag. Vim hais tias ua li cas kuv thiaj hais li no? Tib neeg Yawm Saub yeej tsim los peb Hmoob ib txwm ntseeg li no. Vim rau qhov hais tias koj yuav kawm ib txoj kev hlub no tau, yeej yuav tsum yog los ntawm ob leeg sib nkag siab, ob leeg sib ntseeg siab, ob leeg sib nyiam, thiaj li yuav los nyob tau ua ke los tsim tau ib txoj kev hlub. Yog li ntawd kuv xav muab qhov cov lus uas kuv tham hnub no xem mus rau peb cov kwv tij Hmoob thoob ntuj uas cov uas nej tseem niaj hnub sau ntawv hauv Facebook los yog hauv TikTok tej no uas kuv pheej pom nej tso tas li, los yog kuj muaj ib co tub ntxhais hluas lawv kuj sau ntaub sau ntawv tuaj noog kuv na yom. Ces hnub no kuv yuav muab los tham hais tias tus koj hlub thiab tus hlub koj, koj yuav xaiv tus twg? Tseem ceeb tshaj plaws koj yuav xaiv yuav tsum yog tus uas nws los hlub koj, koj los hlub nws, neb mam li sib hlub sib sau thiaj li yuav ua lub neej kav mus ib txhiab ib txhis na. Thov ua tsaug ntau yom, yog leej twg nyiam qhov clip video uas kuv tso no, pab muab share thiab kos subscribe rau kuv Lis Xyooj thiab txhawm rau qhov ua hees npas nas cais kuas yog muaj dab tsi los tshuav qhov twg tsis yog tsis zoo los nej pab sau comment nyob rau hauv qab hauv no kuv thiaj li yuav pom qab coj los ke khais coj los muab tsim kho dua na yom. Ua tsaug ntau.